Türkçe'de muhabbet kelimesi var. Muhabbet muhabbet etmek, konuşmak, sohbet etmek. Ama bizim dilde muhabbet demek, aşk yapmak. Ders alıyoruz, bir anda siyasete giriyoruz. O çok komiğime gitti. Hinduların olduğunu düşünüyor. Diyor ki siz ineğe tapıyor musunuz? Ben Ammar Muhammed Zakir Hüseyin Hakim Mevlana Muhammed Fazıl Hak Cemaat'ta. O bütün ismim. Ben Mekke'de doğdum. Babam ve annem Bangladeşli. Daha önce İTÜ'de inşaat mühendisliği okuyordu ama Gebze Tekniğe endüstri mühendisliğe geçtim. Babam gazeteci. Hep Türkiye'ye geliyordu ve hep Türkiye'ye geldiğinde bana anlatıyordu. Ben de araştırmaya başladım. Ondan sonra fark ettik. Mesela ben bilmiyordum. İslam'ın son halifesi mesela İstanbul'daydı ya da Türkiye'deydi. Hiç Osmanlı tarihi bile bilmiyordum o zaman. Ve ben üniversite için Kanada'da kabul almıştım. Ama yine Türkiye'yi seçmiştim. Mesela çünkü halifenin son dönemi burada yaşanmıştı. İslam'ın son kalesi diye geçiyor. Ve Türkiye'ye gelmeye karar verdim. Türkçe ilk babamdan duymuştum. O teşekkür kelimesi duydum. Ondan sonra ben araştırmaya başladım. Kendim Duolingo'dan Türkçe öğrenmeye çalıştım Suudi Arabistan'dayken. Ve ilk öğrendiğim Türkçe'de de İstiklal Marşı'ydı. Türkçe öğrenmek zor değil. Benim için hiç zor değildi çünkü bilgisayarcı bir dil. Bu arada bir araştırma yapılmıştı. Hangi dil bilgisayarlar için çok uygun? O da Türkçe girdi. Çünkü onun gramer kurallar bilgisayar diline çok benziyor. Ve biz Güney Asya'daki çoğumuz zaten bilgisayar mühendisliği uğraşıyoruz. Ve yani genetiğimiz de var böyle bilgisayarla uğraşmak konusunda. O yüzden benim için hiç zor değildi. Mahir Zeyn'in var, şarkılar var. Oradan duydum ilk Türkçe şarkıyı. Gönüllerde hasretin var. Yürekler aşkınla çarpar, sensiz dünya. Bizler evet, bunu hatırlıyorum. Evet. Türkçe'de muhabbet kelimesi var. Muhabbet muhabbet etmek, konuşmak, sohbet etmek. Ama bizim dilde muhabbet demek, aşk yapmak. Kafede oturuyordum. Bir yandan bir tane kız benim masama oturdu. Geldi ve oturdu. Dedi ki nerelisin? Hindistanlı mısın? Pakistanlı mısın? Ben de Bangladeşliyim. Biraz sohbet ettik. Ondan sonra dedi ki başka bir kafeye gidelim, o da muhabbet edelim. Ben diyorum ne oluyor? Ben aklımda düşündüm. Bana bir şey yapmaya çalışırsa ben yaparım yani. Kendimi korurum. Sonra ben yurda geri döndüm. O da bekçi abi bekliyordu. Bekçi abi dedi ki çantanı bırak gel muhabbet edelim. Bana bir kız diyebiliyorum ama bir erkek diyemez. Ve odamdan çıkmadım. Bekçi abi geri gelmedim muhabbet etmek için. En sevdiğim kelime. Eyvallah. Her şey için kullanabiliyorsun. Evet, hayır, teşekkür ederim, rica ederim. Çok merhametli ve çok cömertler. Çok duygusal insanlar. Çok rasyonel değil. Mesela benim İngiltere'deki arkadaşlarım ya da Suudi Arabistan'daki arkadaşlarım ya da Bangladeş'teki arkadaşlarım onlar çok rasyonel bakar olaylara ama Türkiye'deki arkadaşlar yani çok duygusal bakar. Yani o çok hoşuma gitti. En hoşuma gittiği buydu. Fatih Sultan Mehmet'in söylediği bir cümle vardı. Yani kullara Allah'ın soracağı soruları sormayın. Mesela namaz kıldın mı ya da bunu yaptın, şunu yaptın mı? Türkiye'deki arkadaşlar şöyle söylüyor. Yemek yedin mi? Herhangi bir sıkıntı var mı? Yani Türkiye'deki arkadaşlar da bunu gördüm. Yani çok duygusal, çok samimi. Ama eğer böyle kıyaslarsam başka bir milletiyle bu çok rasyonel oluyor. Mesela Suudi Arabistan'da her şey paraydı. Her şeyin bir parayla bağlantısı vardı. Türkiye'de öyle bir şey yok. Her şey gönüllü. Her zaman birbirine yardım etmek. En büyük fark bu. Çok komiğime gidiyor. Mesela
Yani her şey siyasetle bir bağlantısı oluyor. Ne varsa. Mesela ben arıcılık yetiştirme kursa gittim. Dersteyim. Mesela arı nasıl yetiştiriyorsun? Bal nasıl topluyorsun? Bu dersin ortasında bir yandan siyasete giriyoruz. Mesela ondan sonra ben Akdem İstanbul'da da Arapça kursa gittim. Ders alıyoruz. Bir yandan siyasete giriyoruz. O çok komiğime gitti. Yani çünkü anlayamıyorum. Her şey siyasetle bir alakası var. Bangladeşli deyince şey düşünüyor. Hindistanlı olduğumu düşünüyor ve çok Hinduların olduğunu düşünüyor. Diyor ki siz ineğe tapıyor musunuz? Elle mi yemek yiyorsunuz? Sonra evet, en garip şey bu ikisi. Babam bana para gönderiyordu yurt dışından. Ama şu an babam bana para gönderdi ama daha ulaşmadı bana. Birkaç gün sürecek. Ama cebimde o zaman 30 lira gibi bir şey vardı. Ben otobüs durakta bekliyordum. Bir yandan bir teyze geldi. Sohbet etmeye başladık. Öğrenci olduğumu öğrendi. Bir yandan elimi tuttu ve 50 lira koydu içinde. O zaman çok duygulanmıştım. Çünkü ben düşünemiyordum bir sonraki 3 gün nasıl şey yapacağım. Çünkü bankaya düşmesi birkaç gün sürecek. Ve yani o beni çok mutlu etmişti. Yaklaşık 30 arkadaşıyla biz Sakarya'ya gittik. Ama Sakarya'ya gitmeden 3 hafta önce bir arkadaşla sohbet ediyordum bir kafede. O zaman da biz Çingene, Roman vatandaşlar hakkında konuşuyorduk. Nasıl bir toplum diye. Şey dedi, arkadaşım bana şey dedi, ona çok güzel şarkı söyler. O da aklımda kaldı. Ben Sakarya'ya gittikten sonra Sapanca Gölü'nün orada hepimiz yürüyorduk arkadaşlarla. Bir tane Çingene arkadaşımız geldi ve para istedi. Ben de ona şey dedim. Ben de düşündüm. Vereyim mi vermeyeyim mi? Aklıma şey geldi. Ona çok güzel şarkıyla söylüyor. Ben de kadına şey dedim. Şarkı söylersen ben sana para vereceğim. Kadın da şey dedi. Benim adamım yok. Yani onun eşi yok ya da vefat etti. Ben de dedim ki, ben aklımda şey düşündüm. Muhtemelen onun şarkı söylemesi için bir adamın eşlik etmesi lazım. Yani adamla birlikte şarkı söylemesi lazım. Tabii o zaman hiç Türkçem iyi değildi. Ben ona şey dedim. Ben senin adam olacağım dedim. Kadının elinde bir bebek vardı. Bebek yere bıraktı. Ben hiçbir şeyin farkındayım. Kadın bana koşarak geldi, bir tekme attı. Arkadaşlarım şey diyordu. İyi ki bıçaklanmamışsın. Vatan sevgi imandandır. Mesela benim için bulunduğum yer benim için vatan. Mesela ben şu an Türkiye'de bulunuyorsam benim için Türkiye'de vatan. Bangladeş'te bulunuyorsam Bangladeş benim için vatan. Ve mesela şu an Türkiye'de bulunuyorsam ve Türkiye'ye nasıl katkı sağlayabilirim? Nasıl geliştirebilirim? Ve mesela şu an benim yaptığım şey ticaret. Mesela ben şu an daha fazla ihracat yapmaya çalışıyorum ki buraya Türkiye'ye bir para giriş olsun. Ve bilmiyorum gelecekte ne olacak, nerede bulunacağım. Ama akışa göre gidiyorum şu an.